apabila kita punya masalah dengan kartu EVO Far Easton ya, EVO card kita bermasalah, kita bisa telepon ke operator ya, operatornya ini 77 atau 123 ya, atau kita bisa menghubungi ini nomor telepon ini 02 449 5123. oke. Nah, atau kita bisa menghubungi lewat itu situs webnya Far Easton ya, kita bisa lihat di sini. Nah, ini ya situs webnya Far Easton untuk layanan pelanggan online, layanan online ya. Kita bisa masuk di situs webnya ya, nanti linknya bisa lihat di deskripsi di YouTube di bawah ya. Oke. Di sini kita bisa isi nama ya, nama sesuai yang terdaftar di Far Easton sesuai dengan ARC ya, contohnya Denny, terus email ya, email yang harus aktif. Nah, terus ini apa kita sedang apa yang kita gunakan nomor telepon Far Easton ya, kalau iya ya, klik iya, terus masukin nomor telepon, terus pertanyaannya masalahnya apa ya, apa kartu belum aktif atau jaringan lemah ya, ya, terserah mau diisi apa ya. Nah, oke. Setelah itu kode ini kita masukkan ya di sini. Ini di sini 437496. Nah, oke, terus kita baca yang bawah ini. Oke, terus kita centang. Terus klik kirim. Nih ya, kirim. Oke, nah nanti pihak Far Easton akan mengirim email atau menelpon balik kita ya. Oke, jadi tapi mungkin tidak langsung direspon ya, kita tunggu 2 hari, 1 hari, 2 hari setelah kita kirim ini. Oke, semoga bermanfaat.